dönmüş harlanmaktadır babam. Bu ataş, kayıları yıkıp ezmek isteyen, çember dağılıp parçalanıncaya dek yanacaktır. Gayrı o vakte kadar durmayacağım. Lakin ondan sonra halkıma nefes aldıracağım. Camiler, medreseler, imarethaneler inşa edeceğim. İnşa edeceğim ki devleti ebed müddet bu topraklara iyice kök salsın. Gaza ateşi ilim ateşiyle, iman ateşiyle büyüsün. Büyüsün ki evlatlarımız bunları tüm cihana yaysın. O vakit hakkım sana helaldir.